Lungsiatna hepina a dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, zan ah thi bang mai ka munte pat in lei kaitho a, tuni thiam ka channa ding ua la thawkitna ni lopi tak mai, Palm Sunday, Tuambâk ni ti ah kochuam tin in ka la mat sekteu haw, nikhuate haw lei pui tung a, tuni ni khat ka hinnau lei bêl ah piakte haw, nangma min a kipawlkhawmna ding ah program ka siamte haw mang tin ka mau lei pui a, la min lopi chawi hen la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Ka Lalpau Jesu Khrista bep gitlo kol ka tannau kipat ah ei hukdam thei, nangma'n lei piak, khawvel ah hung len lai ah khatvei sun sun mipite haw'n leng ding ah a la lopnau nikhua ka matnau kipat ahi. Taksa lam thilte bep hilo ah thagau lam thil tiang ah keima un ka Lal uh leh ka hukdampau ahinau mu chian thei ding nang in ei panpi chiat in la panpina ka don uh ahi. Nangma thu thiangtho sim ding, gen dingin kisingsa ua, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, nangma thu la chate'n he leu tia la doite haw keima mangchan nangma'n hung gendok inlang, ngaithadawk a na chute haw zosia'n la thutak chu hi bang tak a hethiam thei dingin ka leng tak ua ei panpi intin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Zekaria bung 9-na pêk ah chun 1239-na nuai ahi. Zekaria bung 9-na, châng 9-na hi mak sim khawm ka hin uh ka nuam a. Zekaria bung 9-na, châng 9-na hi sim khawm ka hin uh ka nuam a. Pêk 1239-na nuai ahi. Mak sim khawm i tiu, Zekaria bung 9, châng 9 sim i tiu le. Aw Zion chanu, nasa tak in lim in; aw Jerusalem chanu, ngai tak in kiko in. En in, la lal chu a hung hi; gâlzotu leh hat chu ama ahi'n; kingaitawm tak in sabiltung chung ah, sabiltung no tuaidawng chung ngei ah chuang in a hung hi. Sam number 118-na le vak sim khawm tiu e. Sam number 118, 118. Sam number 118-na, châng 25 kipat in 27 tiang vak sim hitiu. Pêk 804-na nuai ahi. Pêk 804-na nuai ah, Sam number 118, châng 25 kipat in 27 tiang vak sim khawm hitiu, sim hitiu le. Aw Lalpa, lungsiat ah ei hukdok dingin ka hun don la hi. Aw Lalpa, lungsiat in ei lawtinsak in aw. Lalpa min a hung chu mi hampha ahi. Lalpa in ah kipat in ka hun maljawl ui. Lalpa chu Pathian ahi'n, vâk ei hun pia tai. Thingbâkte chawikawm in kût mang pan unla, maichâm ningzumte chu hualvêl tau in. I Bible châng sim thâknateu chu thiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla. Palm Sunday ti in i mang a. Ei pau ah chu simple tak a let zing di le hin chu tuambâk ni ti le hin i bailam ma ma zing ding a hung suak a. Zia ni hung tung ding hi jawlneite haw'n le a la ngâk la ma ma ziang uh leh, jawlneite haw'n le a la gen lawk uh chu ahi ti i Bible châng simna pat chun mu dingin a um a. I Lalpa Jesu Khrista chu lalte lal, hotute hotu, vansawlchâkte'n van khawpi ah a chawihoi chim lo uh a la hi. Hilele nang leh kei â dingin kingaitawm tak in khawvel ah hin a hung a, khawvel mihingte ma mate haw'n le musit um tak in tawm tak mai in a hung a. Maleh ni khat chu, khatvei tak chu ti le hin maw, Khatvei tak chu ngaisângna a channa nikhua ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista khawvel ah a hung sung ah ni khat sun sun ngaisâng ah a umna nikhua ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia ngaisâng a umna nikhua chun leh ama chu kingaitawm tak in sabiltung chung in a hung chuang in Jerusalem ah a hung lût a. Zia ni ah chun mipite haw chun chawihoina a piak uh tawh kiton ti le hin a dik thei le ka sa chet pua la, zia chu a pau mat ding dan um sun in ka he. Chawihoina a piak uh tawh kiton ahiloleh chawihoina a piak gual gual un demand thupi tak mai nei in a la lop uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ei mite hi i la sut thuk lo ziak deu ahi diam, thil a hun leh a mun tawh kilawm ah khan i chiapi ziang a, a sia le ka ti diak pua hile le, i sut det det ahileh sut kham ding a tam ma ma ziang a. A hun tawh kituak ah mi thilbawlte haw kha en ah, zia lam pang chu a genna hina, zia lam pang ah chu a mat uh hina ti a chiapi ziangte i hi. Zia chu a siatna le chu a um diak pua hile le, biblical meaning ah chun zia chu dik theilo ding ahi ti a masa'n ka vak gendok kit nuam ahi. Hosanna ti a kikona hi biblical meaning chu bang ahi diam i ti ahileh, save ahiloleh saviour ahiloleh rescue ma, zia kha genna a la hi ahi. I Lalpa Jesu Khrista kingaitawm tak mai Jerusalem ah lut lai ah chun mipite haw chun a la lop tau a, mipite haw chun a la accept tau a, a lal ding un a la accept tau a. Zia lal ding ah a la accept nau chu bang in etsak em i ti leh, sabiltung chung ah a chuan lai ah khan tumbâkte haw ahiloleh thingsawlte haw a lampi dingin a pha piak ua. Zia bep chu hi puai, lal ding ah a pom ui ti a kilatna chu a puante haw sut tha in lampi a pha piak uh khan a lal ding un a pom ui ti het theina, mu theina ahi. Zia lal ding ah a la pomnau, a la lopnau chu bang ziak ah a la lop uh hem i ti ahileh, zia hun lai ah hin Israelte ahiloleh Judate chu Romte khut nuai in a um ua, a genthei ma ma ziang ua, sia i ti diam ahiloleh, tax tampipi a la piak uh ahi. Zia a tax dawlte haw chun le Juda mite lak ah tax dawl ding ah chun Juda mite ma ma a guat ua. Juda mite khan mi khat kiang khan 100 a va don ua, 100 a piak tak ua leh 50 amau â ding kikoi ua, 50 chu Romte kiang in a submit sek ua. Amau leh amau kikâl ah chun le kimu dan a, kimusiatna lian tak mai a um a, ziak chu amau leh amau sumkawlveina kimang ahi ziak un a kimu dau a. Zia ban ah chun zia sumdawlsaktu chu lah Romte ahi ngal ua, a khâm thei pua a. Ziate kipat ah chu zalenna, ziate kipat ah chu independent mu ah, sia piak tâk lo ding ti chu a nuam ma ma zing ua. Zia hun ah chun i Lalpa Jesu Khrista Jerusalem ah a lût hun hi tawh hung kituak ta. Zia chun amau chun Jesu chu lal ding, leng dingin accept a bawl u, accept a bawlnau chu a puan phau khan ahi. A kikonau khan ahileh a pâkcha pua a, a kikonau khan ahileh leng dingin ka hung pom tau tina le ahi pua. Ei hukdam in, ei hukdok ta'n, ti'n a kiko uh ahi. Ziate kipat hin, zia Rom mite thunuai kipat hin, zia Rom mite suak leh sal ah ka umnau kipat hin ei hukdok ta'n, ei puidok ta'n, ti'n a la kiko u. Ahinla, i Lalpa Jesu Khrista'n taksa zalenna sâng ah chun mission thupi zaw, lian zaw, poimaw zaw a nei a, zia chu bang a hem ti leh thagau lam zalenna. Judate â ding bep hilo, khawvel pumpi ah mite â dingin thagau lam zalenna hung pe ding ah hung ahi ziakin, taksa Judate chu zalenna chu a pe zing ta pua. Zia chu ahi ziakin a lungawi ta pua a. I hetthiam ding un hung gen ing ka. Tuni'n Lal ding ah a pomnau in a kiko u, a nik a puanteu a pha piak u, ei hukdok ta'n, ei puidok ta'n ti'n a kiko u. Zia ni chun Romte khut ah kipat in a puidok pua, a zing in le a puidok pua, a thai in le a puidok pua, a kit ah chun le a puidok ta pua. A lungna tau a bang a law ve leh, Good Friday ni ah chun cross in a khaikâng tau ahi, a khenden tau ahi. Zia ni kikote hi ahi a khenden a ti sek uh kha ziaziak chu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Thugentu tamtak in a gen u, ka dem puai hile le a gen sek dan uh chu, zia ni chawihoite hin ziltawp ni chun a khenden tau a ti a. A chawihoi, a chawihoi u hi va ti ding le kei chu ka nuam lo ahi. A ziak chu demand nei kawm ah maw, amau lam ah bang hem khat phatchuamna ding ngaituana kawm ah a la pom mai mai hi ziak un bukim lo ahi. Ziak ah chun kochuamte haw'n tu zingkâl ah, khanglaite haw hitaleh, kochuam lawipate haw hitaleh, zingkâl ah midangte haw gual ah lampi kiko ah, Hosana ti kiko vel vel a bawl lo kha khawk le ka sa lo ahi. Zia lam chu ka gen nop le hi pua, a bang chu hitaleh, demand a bawl ah chu i vak sim, i vak gen zo ta. A demand uh hi Jesu'n a nop leh bawl zing thei ahi ti he ma ma zing ahiu. Bang ziakin, damlote a sudam a, ahiloleh thilmak chi chuam chuamte haw a bawl tampi mu ta ahi ziak un, zia Romte kipat ah chu vak zalenna vak pe zing thei hi, Romte chuleh a nop nop vak law zing thei ahi ti he ta ahi ziak un, demand thupi tak mai, demand lopi tak mai chu a nei uh ahi ti i heu ahi. Jawlnei Zakaria in i simnau ah chun, Aw Zion chanu, nasa tak in lim in; aw Jerusalem chanu, ngai tak in kiko in, ti a la gen pen hi. Tuni hin, tuni hin ka ti chu Palm Sunday ah hin a hung guitung ta ahi. Zia a thugen hi dan a i simna ma ma Sam number 118na i simnau ah hin a la gen kit a. Aw Lalpa, lungsiat ah ei hukdok dingin ka hun don la hi, a ti hi. Amau pau ah chun Hosana i ti leh, zia chu tawh kibang chet ahi. Aw Lalpa, lungsiat ah ei hukdok dingin ka hun don la hi, ti hi tawh Hosana kiti kha a kibang ahi. Aw Lalpa, lungsiat in ei lawtinsak in, a kiko uh ahi maw. Lalpa min a hung chu mi hampha ahi; Lalpa in a kipat in ka hun maljawl ui. Lalpa chu Pathian ahi'n, vâk ei hun pia tai. Thingbâkte chawi kawm in kût mang pan unla, maichâm ningzumte chu hualvêl tau in. Zia hi a tup a doi a la gen chu Palm Sunday ah thiltung hi ziate hin a la gen chian ma ma ta ahi ti i hetmil lo ding ahi. A um ding dan, a um chan ding chu a la gen ta ahi. Châng 25na, i gen tâksa gual ah chun châng 25na a la gen hi hukdok ding ah a la dot hi taksa lam, ma, dan i gen tâksa gual ah khan taksa lam ah zalenna, ma, independent a la hi. Zia chu khoi tak kipat ah i gen zo tai, Romte khut ah kipat ah zalenna a mu ding uh kha ahi. I hetsa hi ka gen tai. I Lalpa Jesu Khrista chu Romte khut nuai kipat ah Judate zalenna pe ding bep a hung ahi puai ti i hetsau ahi. Ma, i leng tak uh i hetsau ahi. Khawvel mihingte haw zosia thagau lam zalenna, Setan khut ah kipat ah zalenna, Setan in ei henchakna kipat ah zalenna. Zani tâk ah thugentu'n sabiltung a kihenna kipat ah Jesu'n a thapna thu a gen a. Zani tâk thugentu'n a genna khan piangthak chate â ding ah poimaw a gen a. Nang khoi tak kipat in thap ngai la hi em ti kihet inla, a ti hi. Ken nang zia tak chun thap la ngai hi, ken nang zia tak chun thap la ngai hi hung ti leng diklo thei ahi. Ahinla nang chu kihet ding la hi. Zuaugenna mun ah pat thap ngai, biakin kai nop lona mun ah pat thap ngai, ahiloleh Thilpiak i piak tha nop lona pat ah thap ngai. Ahiloleh bang bang ahi diam, thap i ngainau tampi um ding ahi. Pauchap thât dan a kipat ah thap ngai, Bible sim thât dan a kipat ah thap ngai ki um mai thei ahi. Zia chu zani tâk thugentu'n a la gen, neucha khat ka vak gen be ahi. Thap ngai la hina bang bang a um di nai? Thagau lam zalenna i Lalpa Jesu Khrista ei pe ding ah hung ahina ahin, zia Palm Sunday i mat seknau kipat ahi. I zil lai ding uh poimaw ma ma zing. A diakin sabiltung a kipat ah chu zil lai ding poimaw ma ma zing a um a, ziate chu tamlo in ken le hung gen tona lai ding ka hi. Sapte chun, sabiltung tawh mihingte kibatna a ti ua, a la gen sek ua. Hilele tu zingkal in zia lam chu le ka gen gua dik pua, ahinla sabiltung a kipat ah hin i zil lai ding uh poimaw ma ma zing a um a, ziate chu tamlo in vak gen to le hin ka nuam a. Zani tâk ah thugentu'n le a la sim ta, Marka bung 11na kha i vak sim ahileh, châng 1na kipat khan a la gen suk a. Mathai, Marka, Luka in a la zik a. I Bible ua hinle en leu chin, a thupi ah chun, Jerusalem ah Jesu chawihoi ah a lûtna, a ti ua. Hoi tak chan a thu hi ngaitua unlang, a thil, a situation i ti diam ahiloleh a mun tak hi lunggel in nei unlang, a mun lai tak ah a um ding dan dik tak kha ngaitua leu chin, chawihoina ti pen hi hung ting zo lo mai thei in gel tho ding la hiu ahi. Ngaitua kham a ting ma ma zing ahi. Hi lam chu ka gen ka puai. Zia tak ah, Marka bung 11na hin le a gen a, Mathai in le a la zik a, Luka in le a zik a, Johan in le a la zik ahi. Ziate kipat ah chun, sabiltung a kipat ah hin zil lai vak zil leng ka nuam a, châng 4na, Marka bung 11na châng 4na ah chun, tichun a va chia ua, kotzing pawlam ah kotkhâk bul ah sabiltung kihen chu a va mu ua, a tham tau a, a ti. Kotzing pawlam, a ti. Kotzing pawlam a ti hi bang a genna hi de? Tuni suapite haw, khawvel la dam lai sia hi kotzing pawlam ah um la hi ti la kihetmil lo ding ahi. Kotzing pawlam in la um a, la lût phat phat leh la kumtuang mun ding ah lût ding la hi. Vangam maw, meidil maw, ka he puai. Zia chu kotzing pawlam ah, lei chu i dam sung sia hi kotzing pawlam ah um i hiu ti kihetmil lo ding ahi. I thi phat phat leh i kot sung ah chun lût hitin, kumtuang vangam maw, kumtuang meidil chu hi mai ding ahi ti hetmil lo ding ahi. Mihing a damna lai cheng chu kotzing pawlam ah um i hiu ahi. Ama'n a genna chun kotzing pawlam ah kotkhâk bul ah a ti. Kotkhâk bul. I Bible masau kha en leu chin kotkhâk bul a ti pua, lampi pani kisuktuana chin tak in a ti sese ahi. Lampi pani kisuktuana chin tak in a ti sese a, zia kha ka doi ahi. Kotkhâk bul a ti pen kha i Bible masa zawk uh khan lampi pani kisuktuana tak in a ti'n a la let sese a. Zia chu bang a genna hi di? Dan a gen gual in, zia lampi pani kisuktuana bul chin ahina chu vangam maw, meidil, meidil leh vangam kisuktuana bul chin ah umte i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Bul chin a ti ziak chu bang ziak ahi di? Kotkhâk bul a ti bang a genna hi di? Death is uncertain. Maw, nang â ding le la thina ding chu uncertain, a hun la he puai. Nang â dingin le ahi tho, uncertain ahi thina ding chu. Kotkhâk bul ah ding i hiu ahi. Lampi pani kisuktuana bul ah chun ding zing i hiu ahi. Zia lampi pani chu i thi nung tak leh lampi dang um talo ding ahi. Vangam maw, meidil hi mai ahi. Mun dang um lo. Zia lampi chin ah chun umte i hiu ahi. Bangti hun a le thu thut zing thei. Nang le thi thut thei, kei le thi thut thei. Zia lamkapi thuam kisiktuana bol tak ah chun thi ta lechin, khat zawk zawk chu la chiana ding ahi mai ahi. Vangam maw, meidil, zia chu ken le ka he puai. Nang kihet ding la hi, ken kei a ka kihet ahi. Zia chu i kihet ding a poimaw ma ma zing kit ahi. Chuleh a ban ah a gen kitna chun, kotkhâk bul ah sabiltung no kihen, a hung ti sese a, kihen. A kihen lai. A kihen i ti tak leh bang genna hem ti leh, a chung ah thuneitu, controltu um ahi tina ahi chu. Gancha khat chu a neitu, a kêmtu, a enkoltu umlo ah chun a la kihen lo ding ahi, zalen ding ahi, a nop nopna chia thei ding ahi. Ahinla gancha khat a kihen tâk ahi chun a thuneitu, a controltu um ahi ti a kichian ahi. Ka chun tuni nang leh kei dan khan ka gen tai. Setan henkol a tâng, eima leh eima kithamdok thei talo, eima leh eima kisutdok thei talo, Setan in ei kântom hita. Zia kipat zalenna, zia Setan in henkol ei butsakna kipat ah ei tham thei chu a dang a um puai. Midang umlo ahi. Chuleh thil dang um theilo him him ahi ti i hetmil lo ding ahi. Setan henkol a tângte i hiu. Ut le chin le, da le chin le, i piannau mihing masa Adam leh Evite kipat ah khan mihing lei chung ah hung piang taphot chu zia Setan henkol ah tângsa ah chun i hung piang tau. Gitlona chi tawh i piang u, David in a la mu chian ma ma zing a. Sam number 51 châng 5na chun, Ngaite, khawlona hin ka hi, ka nu'n ei la vop, ka nu'n ei la vop ah kipat ah khan gilo ka la hi tai, a ti chu. Ka nu gilpi sung ah ka um lai pat khan gilo ka hi tai, a ti. Gitlona chi tawh piang ka hi ti a mu chian ziakin tichun a la gen ahi. Ziak ah chun nang le, nang le, kei le gitlona chi a piangte i hiu ahi. Zia gitlona chi a piangte haw chu Setan suak ah um, Setan controlna nuai ah umte. Gitlona chi tawh piang i hi ziak un gitlote i bawl u, Setan doi lam in i kimang u, pianthakna neilo in, Jesu'n ei thapthâk lam, ei thapthâkna chang lo in thi ta leu hin chu gehen mei dil chu i tonna ding mun uh hi mai ahi. Ziak ah chun a ban i sim ahileh, ama thupiak, Jesu thupiak gual in a tham tau a ti kha i mu chu ma. Jesu thupiak gual in a tham tau a. Jesu thupiak a thap ahi gual u chun, tuni nang le kei le gawtmun gehen mei dil tun theina, zia Setan henkol ah kipat ah chun i Lalpa Jesu Khrista'n ei tham ahi. Zia ei tham ding ah chun ama khawvel in a hung a. Zia khawvel a hungna ah chun dan ah khan i gen zo tai. Khatvei sun sun chu mipite'n a la pom u. A la pom ui ti chuleh a pom ding dan in a la mu ti leng le ti thei phial nalai in a um a. Romte a kipat ah zalenna ei piak khâk leh ti'n a la pom u, a piak lo phat in a khen den nalai u ahi. A bang chu hitaleh, zia Setan henkol ah pat ei sut thei chu min dang umlo ahi dan Nasepte bung 4na châng 14na hin a gen a: Midang kuama kiang in hukdamna a um puai. Vannuai minsak, vannuai mihing minsak lak ah ei hukdam thei ding min dang a um pua ngal a, a ti'n a ti chu. Midang kuama kiang in hukdamna um puai. Jesu bep lo chu hukdam thei a um puai. Jesu kiti chu hukdampa, Saviour tina ahi maw. Ama bep ahi ei hukdam thei ti i hetmil lo ding ahi. Tunin a tam zawte hi Jesu Khrista'n ei hukdamna hete changte, Jesu Khrista thisan zal ah gitlo ngaidamna changte i hi tâk ding ka kinêm a, ka gingcha, lungdam um ka sa. A bang chu i zing taleh Khristiante haw hin, sapte'n ritual a ti ua, thil a chia dan pangai gual ah i la mat, nikhaw bik, ni bik i matte haw hile, a umzia tak mu lo pi, a hina tak mu lo pi a mawng mat mat khâk thei ziakin zia chu ka doi pua, thil umdan detail deu in ka vak gen ahi zaw. Tuni'n zia chang tate, zia nei tate, Jesu Khrista hukdam, tatdaw hi tate â ding ah chun bang he a poimaw chu? Bang ding ah tatdaw i hi vem le? A ban ah chun a gen a, Jesu'n a thap chu bang ding ah a thapsak ahi e? Lalpa'n a doina a um ah ahi, a ti. Lalpa'n a doina a um ah ahi. Lalpa'n a doina a um ahi. Tuni'n nang le Lalpa'n a hung doina a um ah, kei le Lalpa'n ei doina a um ahi. Lalpa'n ei doina chu i sêmpi ding kha theina vem? Maw, tuni'n i Christian hinkhua kiet chiat hitiu. A neute le a liante le i leng tak un kiet hitiu. I hinkhua mat dan uh hi Lalpa'n a doi dan a bukim na em? Lalpa doi dan in ka mang na em? Sabiltung chu Lalpa'n a doina a um ah thap ahi. Tuni'n nang le hukdam a la um chu, kei le hukdam ah ka um chu, Lalpa'n ei doina um ahi. Lalpa'n a hung doina um ahi, ti kihetmil lo ding ahi. Hukdam ah i umna, zalen i hina, i gitlona kumtuang â ding ngaidam ahina hi, i ut dan dan ah umna ding ahi puai, zalenna ding ahi puai ti i Bible in mun tampi in ei gen piak ahi. Mun khat mun ni vak sim leng, Galatia bung 5-na ah chun hitin a kizik a. Galatia bung 5-na hung sim ing ka. Chang 1-na ah chun hitin a kizik a, Suak hilo dingin Khrista chun ei thadok tai. Ziaziakchun ding det unla, suak ngawngkol in tâng kit ta kiu in. Tuni'n bang bang suak in la um em? Nang kihet ding la hi. Bang bang suak in la um em? Mite haw'n chet leh muam thu in a la gen sek ua. Chule ka awimaw puai, ahina tiang um tho ahi ziakin. Chêp leh muam, nêk leh dawn, i taksa â ding ah phalote haw bawlna suak ah um le um khâk thei. I Khristian hinkhua ah, Khrista in Setan suak kipat zalenna ei piak nung ah, Setan suak ah, Setan doi lam nasêm ah um teitei bangzat i um nalai di? Pauchap ding ti le le pei ma ma lo. Bible sim ding ti le le pei ma ma lo, Setan suak ah tângna mang nalai. Ziate haw chu Setan suak ah tâng nalai le ki um mai thei ma. Suak hilo dingin Khrista chun ei thadok tai. Ziaziakchun ding det unla, suak ngawngkal in tâng kit ta kiu in, ei ti ahi. Tuni'n Khrista suak hilo, thil dang bang suak in la um kha em ti nangma ki en inla, keima le ki en ing ka tin. Zia suak kipat chun Paul le hin Palm Sunday ah Jesu Khrista'n ei thadokna kipat ah ama â ding ah i kimat ahi chun a lopi pen, a vangpha pen hi ding ihi. Chang 13-na chun, Galatia bung 5 chang 13-na chun, Nanghaw suapite haw, suak hilo ding ah ko la hiu a, himaleh suak la hilonau chu taksa â ding ah lemchâng in mang kiu inla, hepina'n na kiseptua piak chiat zaw tau in. Khristiante hi hepina na kisep piaktua ding i hi zing lai a, kihepitua lona suak a tâng, kimudana suak a tâng tampi ki um hi ngei ngei na, i Bible in zia a gen zom ngal ahi. Ei bawl tiang pha sa, ei umdan tiang pha sa, midangte bawl pha sa lo, awimaw, hepina nei theilo, zia suak ah chun ei tângsak bangzat hem ki um thei ahi. Suapite, zia suak ah chun tâng khai ti. Suapite haw hepi lona suak ah tâng kiti chu mi genthei tina hi. Aw, kihepitua ding ah ei zilsakna hin, kihepitua lona suak ah tâng kochuamte ki um hi nam ti hi ka ngaituana'n um ahi. Kingaitua i ti. Kochuamte hepi thei talo la hi chun, la kochuam member chanpite lungsiat thei talo, hepi thei talo la hi chun, hepi theilona suak ah tâng, Setan suak ah tâng hi mai la hi ti la kihetdaw a, zia chu la paithâk a. kochuamte hepina la nei ding, ka nei ding chu poimaw ahi. Mun dang in le a zik nalai, vak sim nalai ka khat na ni. Peter thot khatna bung 2-na chun hitin a kizik a, châng 2-na chun, Peter thot khatna bung 2-na, châng 15 a pat 17 vak sim leh, thilpha bawl ah mingolte hetlona sukdai chu Pathian doi lam ahi ngal a. Pathian suakte gual in zalen tak in um un, himaleh la zalennau chu diklo bawlna lemchâng in mang kiu in. Mi zosia za unla, gingtu suapite chu hepi un. Pathian lau unla, lengpa chu za tau in, ei ti ahi. Zia hin thilpha bawl ah mingolte hetlona sukdai chu Pathian doi lam ahi ngal a. Mingolte hetlona phuanglat ham ham, kochuam sung ah kituplote phuanglat ham ham, midangte zawngkhaltu ahiloleh midangte suk thada thei ding ah maw, a phalote pawtdok ham ham, zia sung ah chu tâng kha i um kha di. Kingaitua i ti, um khâk thei ahi. Ziate chu bawl lo, amau umchan sukdai ah Pathian doi lam puihuai chu Pathian doi lam ahi. Pathian suakte gual in zalen tak in um un. Zalen hi kuama cha i control puai. Nang la hi ti tei tei ding, la kha ti tei tei ding ti a um puai. Himaleh la zalennau chu diklo bawlna lemchâng in mang kiu in. Nang ngai a dik, ahi vang ah Pathian thu tawh kituak lo, kochuam chia lai lampi tawh kituak lo ahi chun diklo ahi mai ahi. Zalenna diklo a mang hi mai ding la hi. Zia sung ah chu tâng i um kha di. Jesu'n ei thap nung ah, zalen i hi nung ah, bang hem khat suak a tâng kha ham ham. Mi zosia za unla, gingtu suapite chu hepi un. Hepilona suak a tâng dan i gen zo tai. Pathian lau unla, lengpa chu za tau in, ei ti ahi. Ziate hi Lalpa'n ei doina dan, i kimat ding dan, i um ding dan uh, Lalpa'n a doina a um ahi a ti kha, ziate gual ding ah chun Lalpa'n ei doi i hiu ti hetmil lo ding ahi. A nunung ding ah chun, sabiltung chung ah chun Jesu chu a chuang ta ti i mu. Châng 7-na, Marka bung 11 châng 7-na chun Jesu chu a chuang ta'n a ti. Sabiltung chung ah chun Jesu chu a chuang ta hi. Tuni dan khan ka gen ta, Palm Sunday ah sabiltung chiana ding ah sawl kipha leh puan kiphate hi bang ziak kipha hi em? Sabiltung ziak ahi pua, a chung ah chuangpa ziak ahi ti i he chiat uh ahi. Sabiltung hin a chung ah chuangpa kha bangma gel lo in, aw, mipite'n ei chawihoi la, mipite'n tun hi ei doisak uh hila ti la, kipâk in diang vel hen la, kichawm vel leh maw, a chung ah chuangpa chu thei pua'n tin, tak chuleh sabiltung kha kuama chan limsak lo ding ahiu ahi. Maw, sabiltung kha kuama chan limsak lo ding ahiu ahi. Tuni nang leh kei Khristian piangthak cha, Khrista i chung ah vai i hawmsak a, Khrista chu Lal ah i nei a, ama doi lam na i sep ahi chun, chawisâng ah um ding i hiu ahi. Doisakna chu chang ding i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ama Jesu Khrista i Lal leh i Hukdampa, ei tanpa ti ngal a, maw, khenkhatte'n testimony a gen tak un, zia ni chun, zia hun ah chun Jesu chu ka Lal leh ka Hukdampa dingin ka lunggil in ka pom ta. Lal leh Hukdampa ding ah pom a ti a, Lal leh Hukdampa ahileh i chung ah vaihawm ding ah tina ahi. Jesu Khrista zalenna ei piakna ahi, i ut dan dan ah um ziang ding hilo, ama doi dan ah ei mat theina ding ah ei thap, ei tat ahina hi i hetmil lo ding ahi. Ziak a chun tuni'n kingaitua thak kit hitin, Palm Sunday hin a thil tung dan leh a thil um dante haw le gen ding tampi um hi. Hilele ka en a, study ka bawl zel, ka bawl zel ahileh zia hi poimaw ah Pathian in ei piak ahi ziakin ka hung gen ahi. Ngaitua thak kit hitin, Jesu Khrista ei tanpa, ei hukdampa, sabiltung chung ah a chuan lai ah, sabiltung a chiana ding lampi, sawlpate pha piak a um ah, leitual chuan talo ding ah sawlpate pha piak a um ah, nik leh puante haw suttha mite'n a la pha piak ko kha ahi. Sabiltung ziak ahi pua, a chung ah chuangpa ziak ahi. Tuni nang leh kei mite ei mu dan uh, eima hina hilo, eima ah vaihawmpa, i chung ah thuneipa i kilatsak uh ahi chun, zia gual ah chun chawisânna, lopina, vangphatna, Pathian doi lam ah kimatna, bukimna chu hi ding ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Tampi ka gen nuam ahilele, tuni Palm Sunday message ka hung ti ziang a, Palm Sunday message ah hin Jesu khatvei sun sun, khawvel ah hung lai ah kha khatvei sun sun mipite lopna i ti diam ahiloleh, i gen dan pangai un gen ing ka, chawihoina a la channa a um a. Zia chu demand thupi tak jawlnei in a la gen lawkte haw kha maw, a hung guitungna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Taksa zalenna a poimaw lai tak un a hung a. Zia chu ahi ziakin taksa zalenna poimaw lai tak ahi ziakin, taksa lam zalenna bep chu amau'n a la gel u. Tuni Christian tamtak maite haw le maw, thagau lam thil ngaitua phalo, taksa ah bang hem khat bek, taksa lamkai phatchuamna ding bang hem tiang bek ti kha ngaituana nei mi tampi um ahi. I Pathian oi uh hi zia lam bep ding chu hilo, thagau lam tiang â ding ahi ti kha i hetsai le gel dok thak kit i ti. I Lalpa Jesu mission chu thagau lam zalenna ei pe dingin a hung ahi. Hosana, Hosana ti a la kiko kha, Sam zik ei sim gual uh khan, ei hukdok ta'n, ei hukdam ta'n, taksa zalenna a la dotnau kha, zia kha ei un tuni tiang tiang in zia kha chiapi puai ti. Thagau lam ei hukdamtu ahi tina kha he in, sabiltung ah pat chun en to in, sut to hitin, ngaitua i ti, i chan ding thupi tak mai ti a um ahi. Kotzing pawlam, la kumtuang mun ding ah lût nailo la hi. Kotzing pawlam ah um la hi, kingaitua in. Khoi tak chu la lût kha diam? Kotbul a ti kit a, kotbul a tina khan lampi pani kisuktuana a ti sese kha, gawtmun maw, vangam kisuktuana bul ah um la hi. Kotbul, thi thei ziang dinmun ah umte i hiu. I hinnau hi sûmpi chomcha kilang ah mang kit gual mai ahi. Nang thina ding le kuama'n helo, kei thina ding le helo. Uncertain maw. Ahiziakin kisa zosa'n um hiti. A kihen. Setan kol ah i tânnau, i kihennau pat Jesu'n ei tham zo ta. Thagau lam ah Khristian hinkhua i mat tonau ah bang bang suak in i tâng un, bang bang in hen in i um kha nalai u em? Zantâk thugentu'n a gen gual in, bang bang ah khoi tak tak mun ah kipat in thap i ngai u em? Kingaitua hiti. Jesu'n thagau lam i kol tânna ei tham tha ta. Eite haw bang suak ah tâng nalai ding i hi vem? Lalpa'n ei doina chu i sêm buting theina vem? Sabiltung chung ah a chuang a, sabiltung in le vangphatna ti chu lopina a chan gual in, nang leh kei in le Jesu Khrista chu i chung ah vaihawmtu a i mat a, ama Lalpa i nei ahi chun, sabiltung vangphatna a chan gual in, taksa thil ziang in leh vangphatna, thagau lam thil chan in vangphatna chang dingte hi ti i hetmil lo ding ahi. A thu tawmchai gen a chu panchan ding chu tun malei sawmpiak tan la, pauchapna nei ka pauchap diam. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, kei uh mihingte haw, mi gilo, gitlona chi tawh piang ah gitlona bawl a, gitlo man thina ka thi ua kumtuang kihen mei dil ah um ding ah ka um lai un lei hepi ma ma ziang a, la chapa chang khat neisun khawvel in la hun sawl a, kei haw ei tandok dingin la hun sawl a. Himaleh, zia hun lai ah mite haw chun hethiam lo in, pom lo in a la um u. Ahinla ni khat chu Juda mite haw a genthei bêk set ziak un, Romte khut nuai ah um ah haksa sak bêk set ziak un ni khat chu a la pom tau a. Zia ni ah chun a chiana ding lampi ti haw in a nîk a puante haw pha piak ua, tumbâkte haw, sawlte haw a pha piak ua, zia chun a chia u. Zia chu Palm Sunday ti in tepte in a la um a. Kei uh Khristiante haw'n zia ni chu mang to zel in ka um u, kum 2022 â ding ah kei uh Christian Fellowship Churchte haw'n le zia ni leh zia phatte haw chu ka mang thei tau a. La min lopi chawi hen, la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. He Pa, zia ni ah Juda mite haw'n taksa zalenna bep don ah, Hosana, Hosana ti a, tu'in ei hukdam in, tu'in ei puidok ta'n a ti uh kiko kha, taksa zalenna bep a la hi. Tuni kei uh Khristian ka hinau hi, zia taksa lam ah zalenna bep hilo, thagau lam tiang zalenna ei pe ding ah hung ahina hi muchian ah nei thei dingin nang in ka mimal chiat uh ei kithuapi, ei panpi dingin la panpina ka don kit bawk uh ahi. Chuleh, He Pa, ka Lalpau Jesu Khrista kingaitawm tak mai in sabiltung no chung in a chuang a, Jerusalem in a lût a. Zia sabiltung no a kipat ah hin zil lai ding poimaw ma ma zing kei un ka nei u. Ka hinau, ka dinmunteu haw ei gen chian to chat chat ahinate haw hi ka mimal mal ua kingaitua a, ka Lalpau Jesu Khrista'n gitlo henkol ah kipat ah ei sukthâkna ah, ama doi lam na sêm thei ding ah hinkhua lungthim ngaituanate mang thiam thei ding nang in ka mimal chiat ua ei panpi dingin la panpina ka don kit bawk uh ahi. Ka zalennateu haw hi keimau nopna leh sual bawl nopna ah hinkhua mang lo dingin Lalpa'n a doina a um ahi, a ti kha. Ka Lalpa'n ei doina gual ah kimangcha thei dingin nang in ka leng tak un ei panpi intin leh, zan lam ah program ka nei nâk laiteu haw ei hetpi, ei matpi intin la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen.